nou ena sertin bann kestion konsernan Laylatul Qadr. Premie kestion, kifer lanwit de Laylatul Qadr li pli meyer, li pli siperyer lor lezot lanwit? Nou ena plizier bann repons. Dabor, premie repons, pran depi Maghrib a Fajr. Allah Taala anvway so rahmat, li anvway so benediksion espesial lor sa oummat la. Deziem, dan sa lanwit la, sef malaika, sef farishta, Ruhul Amin, ansam avek so lekip farishta, desann lor sa later la, e answit, tou bann frer e tou bann ser ki fer ibadat, bann farishta kre enn lazat, kre enn gou dan zot ibadat. Trwaziem, Allah Taala finn desann Koran dan sa lanwit la. Katriem, Allah Taala finn kre bann farishta dan sa lanwit la. Koumsamem, sinkiem, Allah Taala finn kre bann verdir, setadir bann zarb dan Jannat. Siziem repons, Allah Taala ti kolekte later e delo pou kre Adam alayhis salatu wassalam dan sa lanwit la. Deziem kestion, dan soura Qadr, ena enn verse, "Khayrum min alfi shahr." Ki Allah Taala pe rod dir par sa? Repons, vedir ki selwi ki finn reysi gagn Laylatul Qadr e fer ibadat dan sa lanwit la, so rekonpans li plis ki 1000 mwa, setadir 83 bann ane 4 mwa. E sa se zis enn exanp ki Allah Taala pe done pou fer konpran. Anefe, Allah Taala donn plis ki sa osi. Trwaziem kestion, Laylatul Qadr, se kel nwit? Anefe, Laylatul Qadr, li varye, li sanze, li rotate dan 10 dernie nwit de Ramadan. E li non per, setadir 21, 23, 25, 27 ou 29em nwit. Lot kestion, ena bann savan kom Allama Muhaddith Dehlwi, Shah Abdul Aziz, Imam Abu Hanifa, rahmatullah alayh, e lezot bann savan ankor, finn dir ki Laylatul Qadr li 27em nwit. Eski li konkre? Anefe, ena ixtilaf, ena diverzans ladan. Pena okenn garanti, kouma nou dir. Dayer, premie fwa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer i'tikaf pou sers Laylatul Qadr, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam limem finn dir ki azordi, setadir 21em nwit, ti Laylatul Qadr. Donk, sa montre nou ki li res sanze. Lot kestion, kifer finn gard Laylatul Qadr kasiet? Anefe, se pou averti sa oummat la ki pa pran ibadat e pa pran bann bon aksion alezer. Bizin donn lanfaz boukou e respe sa bann nwit la e donn tou ou lenerzi pou fer ibadat. Lot kestion ankor, ki faver Allah Taala finn fer lor sa oummat la pou sa soura Qadr la? Anefe, dan zot tigit laz, zot kapav rekolte plizier banane zot sawab opre lezot oummat de bann profet ki Allah Taala ti donn zot long vi, ti donn zot boukou laz. Enn dernie kestion, ki bann ibadat rekomande dan sa lanwit la? Ena plizier bann ibadat. Dabor, ena bann namaz nafil, bann nawafil, kouma nou dir. Mo pou sit zot bann nawafil la, enn par enn. Premie, nou kapav lir kat rekat namaz nafil, kat rekat namaz nafil. Dan sak rekat, lir soura Fatiha, dan sak rekat, lir soura Fatiha. Epi sa, enn fwa soura Alhakumut Takathur, enn fwa soura Alhakumut Takathur, e trwa fwa Qul huwallahu ahad, trwa fwa Qul huwallahu ahad. Selwi ki lir sa namaz la, lir sa namaz la, kat rekat nawafil la, Allah Taala pou alez so mawt, kan demin li intikal, so rouh pou kit so jism, so nam kit so lekor alez. E Allah Taala gard li mahfouz avek azabe kabar. Deziem nafil ki rekomande, se de rekat namaz nafil, de rekat namaz nafil, lir soura Fatiha, sak rekat lir soura Fatiha, e Qul huwallahu ahad set fwa, Qul huwallahu ahad set fwa. Kan terminn sa namaz la, fer set fwa istigfar. Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh, lir set fwa. E alhamdulillah, seki arive, Allah Taala anvay rahmat, li anvay benediksion lor li e lor so paran. E si zame so paran finn deza fini intikal, Allah Taala anvay benediksion, anvay rahmat lor kabar so paran. Trwaziem nafil, de rekat, lir de rekat namaz nafil, dan sak rekat lir soura Fatiha, e enn fwa Inna anzalna, soura Qadr, Inna anzalnahu fi laylatil qadr, e trwa fwa Qul huwallahu ahad, trwa fwa Qul huwallahu ahad. So rekonpans seki Allah Taala akord li sawab Laylatul Qadr. Allah Taala akord li sawab Laylatul Qadr. Katriem nafil ki rekomande, se kat rekat namaz nafil, kat rekat namaz nafil. Dan sak rekat, lir soura Fatiha, lir soura Fatiha, e enn fwa soura Qadr, Inna anzalnahu fi laylatil qadr, enn fwa, plis 27 fwa Qul huwallahu ahad. 27 fwa Qul huwallahu ahad, e ou lir sa kat rekat la, dan sa fason la, seki arive, rekonpans, seki Allah Taala netway li avek pese, Allah Taala netway li avek gouna, e li vinn prop, parey kouma enn zanfan ki finn fek pran nesans. E anmemtan, Allah Taala akord li 1000 pale dan Jannat, 1000 pale dan Jannat. Koumsamem, dan sa lanwit, nou kapav lir Salatul Tasbih, Salatul Tasbih, nou lir Salatul Tahajjud, sa se apropo bann namaz. E koumsamem, nou pas nou lanwit dan tilawat Quran Majid, Furqan Hamid, nou fer istigfar, nou lir daroud, nou fer lezot bann tasbih ki nou kone, e dwa ki pli inportan ankor, seki finn rekomande, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ki met lanfaz lor sa dwa la, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, lir kantite ki ou kapav. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kantite ki ou kapav lir, e dan lafin, dimann dwa pou ou, pou lafami e pou tou bann frer e ser ki pe viv dan sa lemond la. Allah Taala fer kouboul nou ibadat dan Laylatul Qadr. Jazakumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.